أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी Bugün de yine Uhud Savaşı ile ilgili olarak bazı detaylardan bahsedeceğim. Yine belirtildiği gibi dağdaki geçidi boşaltmalarından dolayı müşrikler arkadan saldırdılar ve savaş şartları son derece terse döndü ve şimdi durum çok kötüydü. Aynı zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kararlılığı ve cesareti onun örneklerine gidip bu nedenle şöyledir. Savaş şartları ters döndüğünde sahabelerin yardımsızlığı kendilerine bakamadılar. Onlar hep dağıldılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu durumda sahabeler dağıldılar sağa sola ve müşrikler onları her taraftan sarmışlardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok kararlıydı pozisyonunda ve sahabelerin farklı yerlere dağıldığını görünce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları çağırıyordu. Ey şu veya şu bana doğru gelin, bana gelin diyordu. Ben Allah-u Teala'nın peygamberiyim. Oklar her taraftan geliyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e. O şöyle diyordu. Ben peygamberim. Bunda bir sahtekarlık yoktur. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Ve Atik'in oğluyum. Suati'nin oğluyum. Normal olarak biyografide ve hadis kitaplarında söylendiği gibi bu sözler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri Huneyn'deydi. Aynı kelimeleri Uhud Savaşı'nda da kullanmıştı ve Huneyn Savaşı'nda da kullanılmıştı. Avatik burada zikredilmiştir. Avatik Atki'nin çoğuludur. Bunun anlamı birden daha fazla kadın demektir çoğul olarak. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in anne tarafından Abdülmanas'ın annesi Atika Mara Haşim bir Münas'ın annesi. Üçüncü Atika bin Urus Hazreti Amine'nin annesi. Hazreti Amine'nin babasının annesi bir hadise göre onlar 9 kişiydi. Üçü
Beni Süleym'den, 6'sı diğer kabilelerdendi. Hepsi onun atalarıydı. Bu detaylardan bahsettikten sonra Hz. Mirza Beşir Ahmet Sahip Siret-i Nebi'inde şöyle demişti. Sahabeler Abdullah bin Cibeyr'in sahabelere şimdi artık zafer kazanıldı deyince şimdi zaferi elde ettik. Müslümanlar şimdi savaş ganimetlerini topluyorlar. Bize de izin verin, biz de onlara katılalım ve aynı şeyleri yapalım diyordu. Abdullah onları durdurdu ve onları hatırlatmada bulunarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in uyarısını hatırlattı. Onlar bundan zaferin mutluluğuyla onu göz ardı ettiler ve onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dağdan bu sahabeler dağdan indiğinde ona hatırlattılar. Hangi şartlarda olursa hiç buradan ayrılmayın. Abdullah bin Cibeyr ve 5 sahabesi o dağ geçidini kimse korumuyordu. Halid bin Velid'in keskin gözleri o dağ geçidinin boş olduğunu gördü ve çabucak kendi adamlarını topladı ve oraya doğru gitti. Ekrema bin Ebu Cehil de onları takip etti. Ve Abdullah bin Cübeyr ve birkaç sahabe orada şehit edildi. Ve ansızın saldırdılar onlara. Müslümanlar bu zaferi görünce dağıldılar. Ve buna rağmen onlar tekrar kendilerine geldiler ve kafirin saldırılarına karşı korudular. Düşmanlar, ey Müslümanlar, ey müşrikler size saldırıda bulunmaktadır. Müslümanlar tekrar dağa çıktılar. Onlar karma karışık olmuşlardı. Hiç düşünmeden kendi insanlarına kılıç sallıyorlardı. Diğer taraftan da Mekke'nin güçlü, cesur kadını bin Ekrama hemen öne geçti ve Kureyş'in bayrağını kaldırdı ve bunu görenler Kureyş'in dağılan ordusu gelmeye başladılar ve düşmanlar Müslümanları sardılar. Onlar panik içerisindeydiler. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Onlar nasıl bayrak tekrar kaldırıldı onları söylemiştim. Hatta dahası da o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunları yüksek bir yerden görüyordu ve Müslümanları çağırıyordu. Bu durumda onun sesi savaşın gürültüsüne karışmıştı. Tarihçiler kısa bir süre içerisinde çaresiz kalmışlardı. Öyle ki belli Müslümanlar başka Müslümanların elinden yaralanmıştı. Bazı Müslümanlar başka Müslümanların elinden yaralanmış ve yine daha önce de belirttiğim gibi Huzeyfa'nın babası İman hatta şehit olmuştu Müslümanlar tarafından yanlışlıkla. Huzeyfa oradaydı ve devamlı olarak ey Müslümanlar bu benim babamdır. O zaman hiç bunu dinlemediler. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Yaman'ın parasını ödemek istedi fakat Huzeyfa bunu reddetti. Hazreti Halifetü Mesih II. Halife bunu açıklayarak şöyle dedi. Çok karanlık bir saat vardı. Uhud döneminde yaralanmıştı. Öyle bir dönemde Müslüman ordu zafere ulaşmıştı fakat o ters dönmüştü. O dağ yolunu korumak üzere insanları seçmişti.
hangi şartlar olursa olsun, ne şart olursa olsun bu yolu, bu dağ geçidini bırakmayın demişti. Müşrik ordusu dağıldığında bu Müslümanlar hata olarak biz niçin burada duralım, gidelim de savaşa katılalım dediler. Liderleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıdır bu dedi. Burayı bırakmamamız gerekir. Böyle olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu demek istememişti. Zaferden sonra bile burada durmayalım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaş olduğu sürece burayı bırakmayalım demiştir. Şimdi zafer elde ettik. Müşrik ordular kaçmaktadırlar. Biz de cihadın nimetlerinden istifade edelim. Bu nedenle bu dağ yolu boş bırakılmıştı. Halid bin Velid genç bir delikanlıydı ve gözleri çok keskindi. O kaçıyordu. Ansızın geriye baktı ve dağ geçidi bomboştu. Bunu görünce hemen geri döndü ve Müslümanlara arkadan saldırdı. Bu saldırıdan dolayı ansızın Müslümanlar şaşırdılar ve çok kargaşalık oldu ve düşmanlarla yarışacak durumda değillerdi. Onlar dağılmışlardı. İkinci Halife Hazretleri bu Nur suresinin 64. ayetinden bahsederek bu insanlar peygamberin talimatına karşı gelenler korkmalıdırlar. Rablerinden felaket inmesin onlara. Bundan korkmalıdırlar. Ve talimatlarına karşı olanlar o acı bir azap onlara inmesin. Hz. Müslim Maud Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına uymamakla ne kadar onlara zarar gelmişti. Ve stratejik olarak orası o kadar önemliydi ki Hz. bin Cübeyr çağırdı. İster kaybedin ister kazanın bu dağ yolunu bırakmayınız. Müslümanlar düşmanlar yenilmişti. Müslümanlar onları takip ediyordu. Şimdi biz zafere ulaştık diyorlardı. Artık burada kalmanın bir anlamı yoktur. Bize izin verin de cihatta katılmanın biz de nimetini alalım. Buraya bakın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına karşı gelmeyiniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ister kazanın ister yenilin. Bu dağın yolunu bırakmayın dedi. Ben size izin vermem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söylemek istediği zaferi kazansanız bile bu yolu bırakmayın dememişti. Bize tekrar hatırlatmada bulunarak şimdi zafer elde ettik. Bunun burada kalmanın ne amacı vardı dediler. Ondan sonra kendi fikirlerine önem verdiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına karşı. Orayı terk ettiler. Ve bir liderle birkaç sahabe kalmıştı. Düşmanın ordusu kaçıyordu. Halid bin Velid geriye döndüğünde o dağ geçidini boş gördü. Amir bin As daha henüz onların ikisi de Müslüman değildi. Şuraya fırsata bakın gidelim de geriye Müslümanlara saldıralım. Her ikisi de generaldi. Bu kaçan ordu da Müslüman ordu orayı bırakmıştı ve bazı Müslümanlar da gücü yoktu daha onların Müslümanlara saldırmak arkadan da bu müşriklerin arkadan saldırısı öylesine hayret vericiydi ki ansızındı ve Müslümanlar bunu zafer olarak düşünenler dağılmışlardı. Birkaç sahabe Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafına geldi. Belki de o 20 kadardı. Bu birkaç sahabe onu koruyacaktı.
Müşriklerin sesleri, Müslüman generalleri geri işte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yapayalnız kalmıştı savaş alanında. Bu zamanda bir taş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in miğferine vurdu ve yüzünü yaraladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayıldı, bir hendeye düştü. Ondan sonra başka bir sahabe de şehit oldu. O ölü bedenler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in üstüne yığılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak sözler yayılmaya başladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit oldu diyordu. Sahabeler yukarıya itildiler ve bir kere daha Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiler ve onu o hendekten çıkardılar. Bir müddet sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendine geldi. Ve Resul-i Ekrem ondan sonra dört taraftan insanları şimdi bir grup olalım ve yüksek bir yere çıktı, bir dağın tepesine. Müslüman ordusu müşriklere karşı zafere ulaşınca geçici bir yenilgiydi ve bazı askerler tam onun talimatına karşı gelmişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem talimatına uygun olacağına onlar kendilerine uydular. Eğer aynı insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına uysalar ve ona itaat etselerdi, aynen kalbin nabızla kalbin uygun olduğu gibi, o zaman uyum içinde olduğu gibi onlar kendilerini takip etmediler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara orada kalmalarını istemişti ve onlar ister zaferi kazanın veya ister öldürülsün veya yenilgiye uğrayın, bu pozisyonu bırakmayın dedilerdi. Eğer bunu yapmış olsalardı müşriklerin yeniden bir araya gelerek saldırmalarına meydan olmayacaktı. Allah-u Teala söylediği gibi bu ayet-i kerimede, eğer talimatları takip etmezseniz tabii ki zarara uğrarsınız. 2. Halife Hazretleri bunun açıklamasını yapmış Kevser suresinde. Orada da bu olaydan bahsedilmiştir ve şöyle demişti o: Uhud Savaşı'nda Müslümanlara zafer verilmişti. Müşrikler kaçıyorlardı. Halid bin Velid ve Ahmet bin Az esas olarak büyük generaldi onlar Müslümanlar. Daha o zaman Müslüman olmamışlardı. Müşriklerin tarafındaydılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslüman grubunu dağa yerleştirmişti. Ve onlara kesin bir emir vermişti. Bu pozisyonu bırakmayın. Zafere ulaşsanız bile veya yenilseniz bile, eğer öldürürseniz veya hayatta kalsanız bile buradan, bu pozisyondan gitmeyin. Müslümanların da cihada arzuları vardı. Müslümanlar zafere oluştuğunda o Müslümanlar bu pozisyonlarını bıraktılar ve liderlerine biz de cihada katılalım dediler. Müslümanlar şimdi zafere ulaştılar. Orada bir tehlike yok dediler lideri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize talimat verdi. İster ki hayatta kalalım veya öldürelim, bu pozisyonu bırakmayacağız. Onun için burada kalmamız gerekir dedi. Onlar da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, müşrikler çekildi ve artık şimdi burada kalmamızın bir anlamı yoktur dediler. Onlar artık biz zafere ulaştık, buradan ayrılalım ve savaşa katılalım biz de. Bize talimat verildi, bu talimatı karşı gelmek uygun değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu yerden, bu pozisyondan ayrılmamamızı söylemişti. İster zafere ulaşın veya ister yenilin, ister hayatta kalın, ister ölün, hiçbir şartta bu yerden ayrılmayın diye emir vermişti bize. Onlar bunu dinlemediler ve kendi hatalarında ısrar ediyorlardı. Ve kendi liderlerine sen burada kal, biz gidiyoruz dediler. Birçoğu oradan ayrıldı ve lider ve birkaç sahabe kaldı orada. Müşrik ordusu geri çekildi. Halid bin Velid çok zeki bir adamdı ve İslam'da büyük zafer kazanmıştı.
Müşrikler arasında da büyük bir liderdi, generaldi. Onlar kaçıyorlardı. Ansızın geriye dönerek baktı ve Amir bin As da kendisiyle beraberdi. Amir bin As'a biz şimdi harika bir fırsatımız var. Amir de oraya baktı ve her ikisi de geri döndüler o yere. Halid bin Velid bir taraftan geldi ve Amir bin Asif da diğer taraftan geldi, saldırdılar. Dağ geçişinde birkaç kişi vardı. Onlar öldürüldüler ve Müslüman orduya arkadan saldırdılar. Müslümanlar orada emniyet içinde zannettiler fakat artık dağıldılar her tarafa. Bir şekil kalmamıştı onlarda. Halid bin Velid bir taraftan geldi ve saldırdı. Amr bin As diğer liderlere de söyledi ve siz de saldırın dediler. Liderler düşmanları takip ediyordu. Halid bin Velid ve Amr bin As da arkadan onlara saldırdılar. Diğer Müslümanlar düşmanı kovalıyordu. Bazıları öldürüldü, bazıları da dağa doğru kaçmaya başladılar. Düşman ordusu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştıklarında sadece 12 sahabe vardı etrafında. Her iki general de Halid bin Velid ve Amr bin As diğer liderlere de siz de saldırın dediler. 3000 ordu yeniden gruplandılar ve kılıçlarını sallamaya başladılar. Müslüman orduda son derece panik yaratılmıştı. O arada müşrikler taş atıyor ve oklarını savuruyorlardı. 3000 kişilik ordunun önünde onlar karşı koyamadılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in iki dişi kırıldı. Kaya parçası da onun miğferine çarptı ve bunun sonucu olarak da o yüzünden yaralandı ve böylece o hendeye yuvarlandı. Şehit edilen diğer sahabelerin bedenleri onun üzerine düştü. Müslümanlar arasında söz dolaşmaya başladı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit olmuştu. Haşa. Müslümanlar zaten paniğe kapılmışlar ve çekilmeye başlamışlardı. Onlarda artık ümit kalmamıştı. Bu sözler müşriklere ulaştığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in öldürüldüğü sözü daha fazla saldırmadılar. Bu yeterlidir dediler ve artık şimdi Mekke'ye gidelim de haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in öldürüldüğü müjdesini onlara verelim dediler. Cesaretiyle ve kararlılıklarıyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mikdad bin Amer'in bildirdiğine göre Allah-u Teala'ya yemin ederim ki putperestler çok zarar verdiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e. Yemin ederim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i Allah-u Teala gerçek üzerine gönderdi. O hiçbir zaman geriye dönmeyi istemedi ve bir inç bile müşriklere karşı hiç hareket etmedi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlar geldiğinde müşriklerin saldırılarına karşı geldi ve onları gelip itti. Aynı zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ok attı ve bazen kayalar attı ve düşmanları geri itti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle beraber kesinlikle kararlıydılar ve bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde hiçbir santim bile geri gitmedi. Düşmanlarla yüz yüze karşı geliyordu ve ok atıyor ve taş atıyordu. Onun dişi kırılmıştı. Küçük bir parçası kalmıştı. O yayı da kırılmıştı, okunun yayı. Sahabelerden birisi bunu tamir et dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben bunu tamir edemem dedi. Bunu çek dedi ve ben de çektim. Ondan sonra onu böylece tamir ettim. Belki onun ipi tam olarak değildi. Her neyse onu
tamir etti ve yeniden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu kullanmaya başladı. Ebu Talha onu koruyordu ve sonuç olarak oklar bitmişti ve sahabeler bu yayı aldılar ve o yay sahabelerde kalmıştı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem taş atmaya başlamıştı. Cafer bin Cübeyr'in bildirdiğine göre muhacirinler arasında ben bir kişinin şöyle dediğini duydum. Uhud'da ben oradaydım ve oklar her taraftan geliyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ortadaydı ve ona doğru oklar geliyordu ve hepsi giderildi. Abdullah bin Zuhair ben o gün gördüm ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e gidin. Eğer o kurtulmazsa ben de kurtulmam. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında hiç kimse yoktu o zaman. Kişi ileriye gittiğinde Safvan bin Umayr ben Allah-u Teala'ya yemin ederim ki ben onu görmedim dedi. Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyordu ve yemin ederim ki o korunmuştu. Ve Mekke'de çok az kişi kalmıştı. Biz onu öldürmeye yemin ettik fakat ona ulaşamadık. Emin Saad'ın bildirdiğine göre Ebu Damar Kanani'nin bildirdiğine göre ben oradaydım. Müşriklerle beraberdim Uhud'da. 5 hedefim vardı. Ona karşı okumu attım fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e baktım ve sahabeler onu çevrelemişti ve oklar her tarafa yanıyordu. Bazıları önüne, bazıları arkasına gidiyordu ve Allah Teala İslamiyet'e beni böylece çekti. Ben sonradan Müslüman oldum. Bununla ilgili olarak Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı Mekke'de son derece büyük bir örnektir onun cesaretiyle ilgili olarak. Bir açıdan biz onun bütün hayatını zorluklarla geçirdiğini görüyoruz. Ve daima yalnız kalmıştı bazen. Hz. Nuh'la mukayese yapılacaksa Allah Teala'nın Resulü çok büyük cesareti ve cesaret gösterdi. Birçok düşmanlar vardı onu çevreleyen. Fakat o kendisini saklamıyordu. Esas olarak kendisini ben buradayım diyordu. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler ve evliyaların zorlukları karşı gelirler ve Allah Teala'nın rızası için acı çekerler. Allah Teala'nın peygamberleri acı çekerler fakat Musevilerin dediği gibi lanetlenmezler. Allah Teala'nın mutsuzluğu veya hoşnutsuzluğu gibi değildir. Esas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kararlılık göstermesi ve şuraya Uhud'a bakalım. Allah Teala'nın peygamberi orada yalnız kalmıştı. Bunun sırrı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cesareti tecelli etmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 10.000 kişiyle yarışıyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir peygamber böyle bir örnek göstermemiştir. Uhud'da 3.000 kişiydi. Çünkü bunu gazetede birisi yazmıştı. Belki de 2 savaşı beraberce verilmişti. Ahzab'la ilgili orada da 10.000 kişiydiler. Ve ayrıca düşmanların başka savaşlarda da çok geniş miktarda askerleri vardı. Ordusu vardı. Esas nokta burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in cesaretiydi. Düşmanların yüzünde tek başına karşı gelmişti. Hiçbir peygamberin böyle bir fırsatı yoktu bu örneği ortaya koymak için. Daha sonra Allah-u Teala'nın gücü vardır. Kime isterse ona güç verir. Onun için kendi gücünü bu yolla ortaya koydu. Peygamber bunun için hayat verdi. Herhangi bir kişi bunu bu şekilde yapabilir mi? Bunun sonucu olarak da hiç bir peygamber geri gitmez ve hiçbir peygamber aşağılanmaz ve daha da bu iddialarında kesinlikle iddialarında kararlıdırlar. Esas nokta burada Allah Teala'nın yüceliği ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dışında hiçbir kişinin bu şekilde
hiç bir şekilde yükünü çekmez. Bütün peygamberler, bütün herkes, sahabeler dağılmışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatıyla ilgili olarak onun bağlılığı, onun korkusuzluğu ve Allah Teala'ya güvenmesi ilahi desteği görmüştü. Ve Allah Teala'nın lütfuyla ben bunu gelecekte de devam edeceğim. Bu zamanda ilk önce ben detaylardan bahsetmek istiyorum. Uzun süre misyoner olarak Dr. Celal Şems'ten bahsetmek istiyorum. Onun dün cenaze namazını kıldırmıştım. Fakat onun detaylarından bu hutbemde bahsetmek istiyorum. Çok sade ve bağlı hayatını adamış bir kişiydi. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1986'da şahit derecesini aldı Cami Ahmedi'den ve farklı farklı görevlerde bulundu. 3. Halife Hazretleri'nin talimatıyla İslamabad, Pakistan'da Türkçe öğrendi. Ondan sonra 1970'te Türkiye'ye gönderildi Türk lisanı öğrenmek için, Türk dili öğrenmek için. Türk dilinde PhD aldı çok yüce seviyede. 4. Halife Hazretleri'nin talimatıyla İngiltere'ye geldi ve İngiltere'de Almanya'da mürebbi silsile olarak görev yaptı. Onun içindir ki birçok kişi onunla ilgili olarak Türkiye'den, Almanya'dan, İngiltere'den yazılar yazmaktadırlar ve insanlar onu çok miktarda kişi onu tanımaktadır. İngiltere'de Türk masasının başı yapıldı. Ta vefat edinceye kadar samimiyetle orada çalışmaktaydı. Ölünceye kadar. Çok zekası ve hikmeti vardı. Allah Teala ona olağanüstü bilgi ve Türkiye'ye Türk dili öğrenmek için gittiğinde İstanbul Üniversitesi ona profesör olarak görev teklif etti. O çok yüksek derecede bir yüksek maaşlıydı. 4. Halife Hazretlerinden fikrini aldı. Huzur ona kendin karar ver dedi. Ne yapmak istiyorsan kendin karar ver. Ondan sonra dua etti ve o görevi reddetti ve vakfedicilik olarak kaldı. 2002 yılında Türkiye'yi ziyaret etti. 4,5 ay Allah Teala'nın yolunda hapiste yattı. Başarıları arasında Kur'an-ı Kerim'i diğerleriyle beraber Türk diline çevirdi ve birçok vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını çevirdi ve ayrıca birçok küçük kitapçıklar ve tebliğ vesaire terbiyeyle Türk dilinde tercümeler yaptı. Birçok Türk iş dilinde kitaplar bastı. Çok akademik bir kişiydi. Çok çalışırdı. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını çok detaylı olarak çalışırdı ve not alırdı. Ahmediye Müslüman cemaatinin dışında laik kitaplar da okurdu bilgi için ve çok hikmet doluydu. Ve arkadaşlarıyla konuştuğunda çok zeki olarak konuşurdu. Zorluğu olduğunda gururlu değildi. Daha kendinden daha düşük olanlardan fikir sorardı. Pencabi ve Urdu dilinde, İngilizce, Arapça, Farsça diller bilirdi. 4. Halife Hazretleri soru cevap oturumunda kimse Arapça yoksa o zaman Arapçaya tercüme ederdi ve Sarayiki dili de konuşmaktaydı.
Sık sık cuma hutbelerini canlı olarak e, veya hemen sonra tercüme ederdi cuma hutbelerini. का मरका भी बहुत अच्छा था आपको। बहरहाल मरहूम बहुत सी खूबियों के मालिक थे। हकूकुल्लाह के साथ साथ हकूकुल इबाद भी कमाल हद तक Türk dilini konuşanlar onun dilini överlerdi konuşmalarını. Ayrıca mükemmel bir yazardı. हमदर्द और बेतकल्लु वजूद थे। Birçok nitelikleri vardı Allah-u Teala'nın lütfuyla. Son derece kabiliyeti vardı. अल्लाह इंसान थे। İnsanoğluna ve Allah-u Teala'ya olan haklarını yerine getirdi. Herkesi sevgiyle ister akraba olsun, akraba olmasın, herkese çok iyi davranır ve arkasında kiminle karşılaşsa iyi etki bırakmıştı. Allah-u Teala'ya güvenirdi ve sessizce insanlara yardım ederdi. Hilafete sevgisi vardı. Gerçek rüyalar görürdü. Ve daima Allah-u Teala'ya zikri ilahi yapardı ve Allah-u Teala onun makamını yükselsin. Amin. Allah-u Teala hanımına ve çocuklarına sabır versin, güç versin ve onların da onun iyi yolundan gitmelerini nasip etsin. İkinci gayb cenaze namazından bahsediyorum. İkincisi 3 cenaze, gayb cenaze kıldıracağım. Muhammed İbrahim Bambri Sahab geçenlerde 106 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bazı yerlerde onun 106 yaşında veya 109 yaşında derler. En azından 106 yaşında Allah Teala'nın izniyle Musi'ydi. Ahmediyet onun ailesinde Çavdili Abdülkerim sahip 1918'de biat etmişti. Bambri sahip İbrahim Bambri babasından bahsederek Allah Teala'nın lütfuyla benim ailemde babam vasıtasıyla başladı. Babam ilk önce ehli hadise aitti. 1918'de onun gözü iyi göremiyordu ve hasta olmuştu. Nur hastalığı hastanesine geldi Kadiyan'da. Çünkü benim babamı herkes biliyordu. Çavdiri Abdülkerim sahip hastaneye kabul edildi ve insanlar da oraya gelmeye başladı ve diğer yaşlılar da gelmeye başladı hastaneye onu görmek için ve ona göz kulak olmaya başladılar. Bu yaşlılar da ona tebliğ etmeye başladılar. Bambari sahip dedi ki benim babam son derece mesele halledildi. Benim babam İsa Aleyhisselam öldü kalbinden. İsa Aleyhisselam zaten canlı değildir. O vefat etmiştir diyordu. Bu ona kesin olarak kalbinde yer ettiğinde Mesih vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gerçektir dedi. Çünkü İsa öldüğüne göre o zaman şimdi bu zaman Mesih'in gelme zamanıdır. Eğer şimdi değilse ne zaman gelecektir? Hastalığı esnasında Kadiyan'da biat etti. Bamberi Sahab kendi köyüne geldiğinde onun Ahmediyeti kabul ettiğini bilenler, duyanlar çok pişman oldular. Eğer Mirzai olacağını bilseydik Kadiyan'a gitmekle senin Kadiyan'a gitmene izin vermezdik dediler. Ona cevap olarak Bamberi Sahab'ın babası benim fiziki görüşümün zayıflanmasından dolayı Allah-u Teala benim ruhumu güçlendirdi. Bu yeterlidir. Allah-u Teala'ya ne kadar şükretsem azdır. Allah-u Teala beni bu yola koydu. Ve kesin olarak söyleyebilirim ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gerçektir. Her neyse köyün insanlara o kadar düşmanlık gösterdiler ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a karşı eğer Mehdi olduğunu iddia edersen biz seni kabul ederiz ama biz Mirza Gulam Ahmed'i kabul etmeyiz.
babası bu da gerçektir dedi. Ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı kabul ettim. Siz de kabul edin dedi onlara. Her neyse Vanveri sahabenin babası उनके वालिद साहब 1931 में फौत हो गए। ve वालदा को कहा कि kardeşi de Medrese Sül Kadiyan'a girdi. और इनके छोटे भाई 1926'da her sabah 5 mil yürürdü. का स्कूल है यहाँ दाखिल 1931'de babası vefat etti. Babası annesine ये नहीं कर सकती जो उनकी वालदा वालिद साहब ने मदरसा İbrahim Bambari sahibin ये मदरसा अहमदिया में ही पढ़ी kardeşi और इस तरह कहते हैं हम onları Kadiyan'a gönderme, onları yerel yakın bir yere gönder. Annesi ben bunu yapamam dedi. Çünkü पास करके साथ kocam जामिया में दाखिल हुआ तो medrese Ahmediye'te çalıştı. Onlar da orada çalışacaklar ve böylece Kadiyan'a gitmeye devam edecekler dedi. और मैट्रिक का इम्तिहान पास किया 1939 में Ondan sonra orada 39 में orada mezun olunca Camia Ahmediye'ye girdiler. मुस्लिम अलैहिस्सलाम 1941'de का कसीदा पूरा याद bir बहुत सारी नज़में क्लास özel bir इनकी okulda sınava girdi. Mevlevi Fazıl sınavını verdi. 1939 में पंजाब Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kasidesini bütün ikinci halifenin ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün şiirlerini ve yazılarını hatırlar. Ve devamlı olarak ne zaman ihtiyaç varsa hemen onlardan bahsederdi. Mevlevi Fazıl sınavını bitirdikten sonra vakfizindeki olduğu ikinci halife hazretlerinin önüne gelerek 1941 3 साल मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब के ofis işi öğren dedi. Ayrıca Arapça öğretmeni ve Medrese Ahmediye'de öğretmen oldu. Arap dilini öğrenmek için. 1941'den 47'ye kadar değişik şekilde hizmet etti. Hazreti Beşir Ahmet'in özel sekreteri ve Beytülmal'da çalıştı. Finans departmanında çalıştı. Mali departmanda. İkinci Halife Hazretleri ona resmi işleri de yani office work öğrenmesini istedi. 1971'de Kadiyan'da okul müdürü olarak atandı. Pakistan'la Hindistan'ın ayrılmasından sonra Rabwah'ta yine Rabwah'ta da hizmet verdi. 1974'e kadar hizmet verdi ve 74'te emekli oldu. 1994'e kadar Vakfı Cedid'in müfettişi oldu. 4. Halife Hazretleri ile beraber çalışırdı. Onun talimatı ile farklı bölgeleri ziyaret eder, problemleri çözümlerdi ve ayrıca birçok muallimlere de öğretirdi. 50 yıldan daha fazla o Sadır Mohalla yerel başkandı ve ayrıca namaz kıldırır ve Kur'an-ı Kerim öğretirdi. Kızlarından birisi akrabalara son derece örnekti. Rabwah'ta bizim eve gelir ve eğitim alırlardı. Orada kalırlardı. Onun bütün çocukları yurt dışındaydı ve biz ona gelin yurt dışına çıkın derdik. Fakat o istemezdi. Çünkü 2. Halife Hazretlerinin kabristanına gidip her gün dua etmek istiyorum derdi. 2. Halife Hazretlerine özel bir sevgisi ve özel bir bağlantısı vardı kendisiyle. Hilafete bağlıydı. Ahmediye hilafetine bütün davranışlarında ona bağlıydı. 2. Halife Hazretleri her gün onun mezarına gidip dua etmek istiyorum. Onun için dışarıya çıkamam. 2. halife ile çok özel bir ilgisi vardı, bağlantısı vardı. Ona ne zaman birisi gelirse dua için ilk önce halifeye yaz derdi. Ondan sonra ben dua edeceğim ve sonra elini kaldırır ve dua ederdi. Uyumadan önce
kaside Vadiden Mesih Aleyhisselam'ın kasidesini okurdu. Arapça kasidesini ve bütün kasideyi uyumadan önce okurdu. Sonra gördüğü rüyaları benim babama yazardı. Benim babamın babasıyla kendisi iyi bir arkadaştı. Rüyasında kendisinin bir palmiye ağacına tırmandığını görmüş ve aşağıya düşeceğinden korkuyordu. Fakat bu hurma ağacının sonuna kadar gitmişti. Babam onun rüyasının tabirini yaparak şöyle demişti. O uzun süre yaşayacak ve bilgi sahibi olacaktı. Şeyh Mübarek sahip Nazır-ı Divan, ben de onun öğrencilerinden birisiydim. Ben de onun yanında 5 yıl kadar öğretmenlik yaptım. Yatılı okulda öğretmenlik yapardı. Ben de onun yanında öğretmenlik yapıyordum. Her öğrencinin huyuna suyuna göre iyi muamele ederdi herkese. Öğrenciler onu baba olarak görürlerdi. Orada uzun süre kalmış ve onlara namaz kıldırmıştı. Ben de onun öğrencilerinden birisiydim. Çok sıkıydı, bana çok sertti. Esas olarak ben Nazır-ı Ala iken ona hatırlattığımda o güldü. Birçok arzusu da vardı ve amacı herkesi düzeltmekti. Bütün görevlerini yerine getirdi büyük bir arzuyla. Ben bütün evleri biliyorum derdi. Erkekler dışarıda, evlerin dışında, yolda, pazara giderken evleri arar ve bir arzunuz var mı derdim. Hangi eve ne vereyim derdim. Onların ihtiyacı olanları alırdım. Eğer bir mektuplara ihtiyaç varsa mektupları postaneden alır, onlara verirdim. Ve bazen cahil ise ve okuyamazsa onlara o mektupları okurdum. Son derece güvenirdi. Hiçbir zaman gizli bir konuyu başkasına söylemezdi. Yerel olarak bazı hanımlar bazı meseleleri kocanın zayıflığını onlara söyler. Kocaları fark etmesi için fırsat alır ve hemen onlara açıklardı. Akıllıca açıklardı. Kadınlar, çocuklar onu çok o bölgede baba olarak düşünürlerdi. Gerçekten idareciler de böyle olmalıdır ve insanlara öyle davranmalı ve onları düzeltmeye çalışmalıdır ve onlarla beraber yaşamalıdırlar. Ayrıca onlara, misyonerlere de hatırlamalıdır. Şiirleri ezberleyin. Vadiden Mesih Aleyhisselam'ın şiirlerini hatırlayın çünkü içinde hikmet vardır. Ben her gün bu kasideyi okur ve ondan sonra uyurum derdi. Bu da misyonerlere tavsiyedir. Kızlarından birisi şehit olmuştu Rabbah'ta, köyde ve bu acıyı sabırla karşıladı. Kızlarından birisi Londra'da hastaydı ve o vefat etti. Bedeni Rabbah'a getirdiler ve onu çok sabırla karşıladı. Diğerlerine de sabırlı olmasını tavsiye etti. Her açıdan o başarılı bir hayat ve uzun bir hayat yaşadı. Sık sık o bir dahaki hayat bu hayattan daha güzeldir derdi. Allah Teala onun makamını yükseltsin ve çocuklarının da onun yolundan yürümesini nasip etsin. Ondan sonraki kişi Cari Sahab, Gana'da yaşamıştı. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Gana'nın mübellik in charge ve amiri onun Musi olduğunu bildirmektedir. Ahmediye Lise'nin müdürüydü. Vefat ettiğinde halen çalışıyordu. Portsmouth ve Kumasi'de iki okulun prensipliği yani müdürlüğünü yapıyordu. Ayrıca Gençlik Hudam-ı Ahmediye'nin başkanıydı da. 4. Halife Hazretleri'nin ziyaretinde sadır olarak ona hizmet etmişti.
Ayrıca güvenlik görevlisi olarak hizmet vermişti. Genç nesile öğretmek için daima aktif bulunurdu. Torunlarından birisi misyoner ve o da hizmet vermektedir. Allah-u Teala ona rahmet eylesin ve onu affeylesin. Bundan sonraki El-Hac Adem Sahip Gana. O 81 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Gana'nın amiri ve mürebbilerden sorumlu olan şöyle yazıyor. O cemaate çok bağlı bir kişiydi ve vasiyet sistemine tabi idi. Devamlı olarak çandasını verendi. Ahmediye cemaatine hizmet eden ve hilafete çok bağlı olan bir kişiydi. O bütün arzularını, bütün her şeyi çocuklarına da aşılamaya çalışırdı. Çocuklarına layık eğitimi de vermişti. Fanti dilinde Kur'an-ı Kerim'in tercümesinde çalışmıştı. O bu görevde çok önemli bir rol almıştı. Hanımı şöyle diyor, çok dengeli olan, çok sabırlı olan ve 2012 yılında hacca gitme lütfuna nail olmuştu. Ve Kur'an-ı Kerim'i birçok Ahmediye Müslüman cemaatinin üyelerine öğretmişti. Allah Teala ona mağfiret dilesin, mağfiret versin, affeylesin ve çocuklarına da onun yolundan gitmelerini nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر